نشر الصبح على الدنيا سنا، وسقى الروض رحيقا من ندى. نشر الصبح على الدنيا بسم الله, цхьа сага дика хетар да вай. Даригалч, подожди, шо могаш дий? Я, да, так. Мала юрта кхаьчав со? Кирпичный завод. Иштта оал вайна. Кирпичный завод яхаш я юрт. Завод оал вайна, и бекача царна относиться да. Мала яхаш я, а? Тома яхаш я со. ألحن عطر في الزهور، أقبلت في بسمة الفجر الطيور، تسكب. А мишта чу вахар лелар? Сабахь, мама. Хазий доацаш. Де, иштта мискача наха гӀо эшачарна иштта новкъостал деш вар со. Иштта хатта аьнна хьачувенавар со ер, цӀи мича кхаьчав. А фу новкъостал ду Ӏа? Ахчанца, юъ-яхӀамаца. Ахчаца, яхӀамаца сона хац, иштта котамага аз Даьла ший да. ХӀа, Дала къоабал садалда хьа, Даьла раьза хилва. Хьо хьай иштта кхы дика йолча тара яц. Дезал дукха бий шун? Я. Тоалун ба. А, болх йий хьа? Се болх яц, со могаш воацаш хилара. Дала ший моаршал лолда. Эггара воккхагӀа вола дезалхо фу хиннав? ДӀа ма гӀолла хӀанз. Рамазан! Валел цхьа котам хьала. Хьажал, ер ял ший да сайна лу аз. Дала къоабал садалда. Вузи. Ер Дала ший аьнна дале, аз дӀакхаччалца хьашт долаш дӀакхоачашдергда. Даьла раьза. Дала къоабал садалда хьа. Рамазан. ТӀерг кхугерий цига шун куг лади? لم يا مخلوق آثرت الجحود، كنت معدوما فمن أين الوجود؟ لم يا مخلوق آثرت الجحود، كنت معدوما. Даьла раьза хилва. Лацал иштта. أم رب ودود، أهي الصدفة أم رب ودود؟ قبله في الكون من. Тома, иштта доахан хӀама леладу Ӏа? Доахан леладацар аз, да, котам, боабашка хӀама лелаю аз. А бежан хилча леладарий Ӏа? Хилча-м леладаьдар-кх аз. Бешта шура, кӀовта хӀама мийзи. Хала деций из леладе? Хала вӀалла дац бежан леладе. А, хьинар долаш кхассаргья. Дала даькъала йолда. Тома, со иштта хьо йолча ваха йий, сай мича ваха ховш венавар со. Хьо иштта хала йоалае аьнна хеза. Хьога баккхий хоза дешаш кхаъ ба са. Нахага иштта декхар доалий? Да. Фу декхар да шун? Я, иштта, физик. Яхьма еш, мехка еш, хьахьарчар. Луй шоана иштта декхар яхьма? Вон гӀор сона хӀанз, дукха хьаоадаь, да, юхабаьннаб сона. Цар бехк бац, Тома, наха шоай хӀама хьаде гӀерташ боахк, цар яккхийта деза вай. ХӀаьта а Даьла раьза хилва царна иштта декхар хьаялар гӀулакх да, бакъдар аьлча. Тома, иштта цхьан бусалба йиша сога чӀоагӀа дехар а даь, иштта заката ахча дар ший, цу сага, иштта хьашт волча сага дулдалара аьнна, иштта ахча хьакхоаддаьд со, иштта далдар аз ер, хьай декхара далдолаш. Дахкара доккха совгӀат да ер оаш сона кховдаьр. Даьла раьза хилва шоана. Тома, АллахӀ ший лай дукха безаш ва хьона, АллахӀ ший лай бицлуш вац хьона. Ер аз арабаьккха никъ вай Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, цо ма аллара, мискача наха гӀо эшачоа новкъостал де аьнна араваьнна ва, Даьла къахетамца. Сай низ ма кхоачча дӀагӀо лаьрхӀа ва. Тома, шоллагӀа боккха ба, иштта совгӀата хьона дика харжа-харжа етт боалабаьб аз. Со совгӀат доаладеш хьавоагӀа. أنا ضل صدايا. لم أدر من أي نبع أسقي جنين الركايا، والشط لا في кхоабаш да шоана. Ӏан заман чу ер лелабе оаха новкъостал даьд шоана. Ялата цхьа хӀама царна. Дала ший беркате болба шун ер. في لجة ليس فيها من الضياء بقايا، جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا. Тома етта вахар Дала беркате долда шун, шун пурмеца со дӀавоагӀаргва. Даьла раьза хилва. Массарашта, массарашта. Даьла ший да. АллахӀа духьа хилда вай мел леладер.